Mơak anai dih hŏ pô tơdah mă bruă anai dih. Pă lĕ hơdip mơda mơ̆n. Lăng jih jang ƀing sang hma lĕ dŏ sa pral mă. Kâo jih jang ƀing ta lĕ čơkă hmư̆ lĕ anŭn. Ta yăt lĕ, yăt lĕ lĕ ta lĕ črông, anŭn kơ črông sai anai dih hrăm bit, lĕ hmư̆ hrăm bit. Anŭn yơh. Kâo jih jang lŏ ta čơnao anai. Kâo jih jang ƀing ta lĕ anŭn dŏ sa pral hŏk mơak lĕ anŭn tơlơi hơdip mơda lĕ kiăng nanao anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi mơak. Wah, ai yơh. Anŭn yơh. Hlăm anŏ anai anŭn yơh, hlăm yăt lĕ anai jing hĭ. Ta lĕ lu ta yơh ta nao tơlơi ta lĕ yăt lĕ tơlơi tơnap tap kơ jơlan dŏ anih ƀôn sang ta. Čang kơ ayŏng adơi ta hmâo tơlơi hriăm, tơlơi gir kơtir lĕ hmâo tơlơi bi mơkŏp lĕ anŭn ră ruai anai thâo ta lĕ khăp kơ mơnuih jum dar ta, khăp kơ ƀing ayŏng adơi amai adơi ta, khăp kơ ta lĕ gŏ sang ta pô, anăk meh ta pô, mơ̆n adơi ta pô, mrô sa. Tui anŭn yơh. Lĕ lŏn truh kơ ƀing jum dar ta anai dih ta, čang kơ ta hmâo tơlơi bi mơkŏp, ta liêng bit. Samơ̆ mrô sa ta hmâo tơlơi khăp, ta pơkhăp kơ pô lĕ mơnuih jum dar ta. Anăk meh ta, mŭk anăk ta, amĭ ama ta, amai adơi ta. Lĕ anŭn truh kơ ƀing jum dar, ƀing juăt tơƀak ta, lĕ anŭn lu rơbâo dơ̆ng. Anŭn kơ ta tui ngă kơ prŏng. Ngă kơ prŏng, đĭ kơ prŏng, djŏp mơnơ̆ng ta bruă ta ngă ñu thâo jing. Ta pơčang ôh kơ amĭ ama, pơčang kơ ayŏng adơi ta, pơčang kơ găp djuai adơi pur, ƀu tơña bleo ôh. Anŭn jing ñu jing. Bruă ta ngă ñu pơjing, tơlơi mĭn ta pơjing, anŭn ta pơjing. Djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn yơh. Anŭn čang kơ ƀing ayŏng adơi ta thâo hmâo tơlơi sa pral. Lĕ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi lir tơdruă, hmâo tơlơi thâo đĭ tơyar, lĕ thâo tơña bleo, thâo kơkuh. Yơh anŭn, kâo pơtô, pôn sai ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ ih khŏm tơña lĕ ƀing teh teh ñu lĕ pă. Ih sa pral hă, hrơi anai pă mơak mơ̆ sang anŏ ih. Anŭn. Mơ̆ ta lĕ ta ƀuh anŭn. Weh, anŭn yơh, ta ngă anŭn, mơ̆ hĕ ta khŏm lih khŏm mrâo anŭn yơh. Anŭn yơh, tơlơi klei English anai dih anŭn ƀing čar Canada anai. Ƀuh ƀu thâo krăn tơ kơ bưp anăp anŭn, hello, hello. Hello, how are you? Nice to meet you too, anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ. Kơ ƀuh anŭn kơkuh, tơña bleo kơ ta anai dih kơ ta yơh. Ƀu dua tlâo wơ̆t anŭn kơ tơña kơ anăn anai dih ta, mơ̆ng ta anai dih ta, tơlơi hơdip ta anŭn hlâo yơh. Anŭn yơh, čang kơ ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi mơnuih kơ mrâo, lĕ anŭn ta hriăm kơ mrâo. Lĕ anŭn kơ ta thâo mơnuih tơlơi hơdip mrâo, jih jang tơlơi hơdip mrâo. Ta mă kơ mơ̆ng hĭ ƀuh pô anai tơnap, pô anai ƀuh pô dih, anŭn ta ƀu mơak pô dih, jing tơlơi mơnuih mrâo kơ ta ƀu hmâo. Anŭn yơh năng ai, anŭn yơh. Sa ƀu git ta nao hăng tơlơi hơ̆k mơak anai dih, anŭn jih jang ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi khăp. Tơlơi lir bit lĕ anŭn ta hmâo tơlơi pŭ. Lĕ anŭn jih jang bruă Ơi Adai srăng tuh tơlơi mơyun kơ ta. Anŭn yơh. Ơi Adai ñu tuh tơlơi mơyun ta bit. Tơlơi bruă djŏp mơnơ̆ng ta, ta čang ta ngă, anŭn yơh. Anŭn yơh, ta lĕ khua pơtô Thái, ñu tơthơm ñu pơtô ƀing ta. Krăp hrơi, anŭn yơh, anŭn. Ƀing ta đaŏ sĭt, đaŏ kơjăp kơ Ơi Adai, bruă kơ ta čang hmâo jih ñu lĕ. Djơ̆ yơh ñu lĕ. Sĭt mơ̆ hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn jih jang ƀôdah ƀing ta hmâo ta lĕ ră ƀă trŭm hră Ơi Adai anŭn, ta kơsem lăng anai dih kơ djơ̆ dih mơ̆. Ih hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ đu sa ră djŏm ƀai ñu lĕ sa ră, ya lĕ jeh anŭn. Jeh tơlơi ta đu ră ƀŭk anai. Anai, ƀlĕ ƀu čŭk anai dŏ ƀă krah ê sĭ ti nao mơ̆n ñu lĕ anŭn. Ta rơbat, anŭn rơbat ƀu tơlơi ê djŏp pơtô hĭ. Samơ̆ ta mĭn lăn anai, mĭn lăn dih, mĭn lăn dih lu dih. Mĭn tơlơi ƀai hmâo, tơlơi hiam hmâo, tơlơi sat hmâo, anai dih hmâo. Năng ai ñu ta lĕ. Lu ta. Anŭn yơh ta pơmĭn anŭn gơ̆ lĕ yơh, tơlơi đaŏ jing anŭn yơh. Anŭn yơh ta hriăm mơ̆ ta lĕ mơ̆ pơđu wơ̆t ngin anŭn hai, ƀuh lui ƀuh mơ̆ tơthut. Yơh, tui mơ̆, anŭn yơh čang kơ ta hmâo tơlơi khăp, tơlơi mơkŏp, lir wĭt. Anŭn yơh, jih jang ƀing ayŏng adơi ta, dŏ ta čĕ, ƀôdah mơ̆, ƀôdah anŭn tơña bla, dŏ sa pral mơ̆, ƀôdah anŭn sa pral anŭn, laih anŭn čih tơnăm, anai dih tơnăm, anŭn kơ thâo krăn. Laih anŭn kơ ta thâo mơkŏp wĭt jih jang bruă ta tơgŭ wĭt mrâo, jih jang bruă ta ngă wĭt mrâo. Djŏp mơnơ̆ng ta yua kơ ta hriăm tơlơi bi mơkŏp. Anŭn. Lu mơta tui ruai ta mơ̆ kơ huĭ. Ƀing ayŏng adơi lĕ ba tač dŏ anŭn pơ anai pơ dih ƀôdah hlơi pô lĕ. Huĭ lĕ ƀu hmâo pô anŭn lĕ gơ̆ ƀu huĭ ôh. Ta huĭ ta tač dŏ anŭn arăng anŭn gơ̆ samơ̆ gơ̆ djơ̆ lĕ ta ruai sat gơ̆ ôh, gơ̆ djơ̆ gơ̆ ruai. Djơ̆ kơ lĕ ƀing gŏp pô. Lĕ. Dŏ pơ dih kơ lĕ. Đưm dih. Ta rai nao pơ čar Mi dih. Nao kơ ƀing, nao kơ ƀing tơlơi nao, nao kơ ƀing ƀing sang Ơi Adai lĕ. Ơi Adai ñu sang, sang Ơi Adai Dêga arăng kơ đưm dih. Kah anŭn, anŭn. Nao kơ ƀing anŭn mă, mă djuai ana dŏng đing gơ̆ anŭn. Ayŏng adơi gơ̆ nao jơnum anŭn mă, mă lĕ gơ̆ yua. Yua hưt tơ mă, mă lĕ gơ̆, mă lĕ gơ̆ lĕ nao jơnum lĕ nao čong bruă hrŏm tam lĕ mă gơ̆. Lĕ truh samơ̆ tơlơi rơngai blah, kŏ blah tơlơi ih hiăp dih anŭn. Gơ̆ yua ta, ta yua gơ̆ anai dih anŭn. Nao truh anŭn ta tơña blah gơ̆, tăm tôm blah gơ̆, ƀôdah gơ̆ ƀu djơ̆. Anai anŭn hă, gơ̆ prăk pơkle anŭn ngă anŭn, anŭn ƀai. Ƀai ih anai kreng ih ngă lĕ kơ ih anŭn. Anai ñu mơ̆ tơlơi min hiam, anai ñu mơ̆ tơlơi min hiam, phung dŏ mơ̆ng wĭt thâo, ră kăp sa. Anŭn Mi mơ̆ mă anŭn ƀôdah lĕ Mi công an Mi mă ta, tăm nao hanh yơh, hanh. Ƀôdah lĕ anŭn tơdah lĕ, gơ̆ ƀu mơak kơ anŭn ih min anŭn. Ƀai kâo tuh lem kâo, kâo pơdŏp mơ̆ ƀing mơ̆n kâo. Bruă ta ngă jing mơ̆n, ih ngă ñu kâo pơkŏng. Anŭn anŭn yơh, kiăng ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ tơlơi min sĕ, tơlơi hơdip sĕ. Ta min hrăm, tơgŭ hrăm, bĭt hrăm, čih čang bruă ta ngă. Anŭn yơh ih lăng lah kơ tlôn. Lu arăng ngă kơ djuai ana ta anai dih ta thu lăng mă lăng lŏn tơnah. Sua plah mă lŏn ala ta hmam adơi ta ñu ƀu huĭ anŭn huĭ. Pưk sang hma lăm adơi ta čuh hlâo tŏh čuh hlâo ngă kơ ta. Pơtăm găl lĕ krư̆. Ƀai ba anai sang krư̆ anŭn tăm huĭ. Anŭn lah. Tăm găl djơ̆ ñu ba anai sang krư̆ anŭn ta thua yơh. Anŭn pă tơ ngă. Arăng ngă kơ ta. Jing ta anŭn lĕ jing mơnuih pô lŏn. Samơ̆ ñu đĭ anŭn lĕ, ñu pơdjai ta ngă kơ ta anŭn dih kơ ta, ta nao tơlơi tơpă. Ta anŭn ngă ñu lĕ mơnuih pô lŏn lĕ tơpă hiam yơh. Mơ̆ lĕ lŏn wê, mơ̆ lŏn sat. Kiăng kơ ta hơdip tơpă hnơ̆ng, djơ̆ hnơ̆ng. Ñu lŏn ñu wĭt ngă ƀơ̆ng. Ta đĭ pơtai anŭn tui hloi ta, duă ta, pŭ ta bĕ ñu mơak mơ̆n. Anai ñu ngă lĕ gao ta mơ̆ gao tŭm tơpă. Anŭn yơh. Brơi kơ ƀing ta čang rơmang lĕ anai ƀing ta mơ̆ tơlơi kơ mơtlaih. Mơtlaih tơlơi min ta. Anŭn yơh. Min čih čang tơlơi hơdip. Adai ñu črang ƀu lui rai tơ. Anŭn yơh. Brơi ƀing ta tơlơi ta hrăm. Anŭn yơh hrăm lŏn, lŏn tơnah, lŏn tơnah. Ƀôdah brơi kơ bruă lŏn čar. Tơlơi lu tơlơi blah ngă. Yua čar tơlơi Ukraine hăng sâu blah nanao truh anai, păn mlan bĕ. Tơlơi blah ngă đĭ kơ prong tơ mrô anai. Mơnah, ñu mơnah nao bơ̆t ñu lĕ, mơ̆ng 10, lơ 10, lơ 11, 84 čar tơlơi hành trình ñu pĕ. Pô kơnơ̆ng mơnah, pơčah kơ mă, Ukraine tui mơnah wĭt mơ̆n. Anŭn yơh lu ƀing tơlơi ƀing ñu pĕ či tơlơi či tơjuh. Tơjuh pô čar tơlơi mơdrŏng ñŭt tơlơi hlăm lŏn čar, hlăm lŏn ala anai dŏng lŏn ala anai yơh. Mơdrŏng ñŭt ñu anŭn tơjuh pô čar. Thâo lĕ đa răm răm tơgŭ răm teo anŭn lĕ. Phun sa ñu Mi, Canada lĕ truh kơ Nhật. Ta lĕ Japan. Lĕ Mi mơ̆n, lĕ anŭn Canada mơ̆n. Canada lĕ truh kơ ta lĕ Japan, anŭn, Italy, Francis, lĕ anŭn England, lĕ anŭn ta lĕ. Yơh, yơh. Yua čar yơh. Ñu pơgôp, ñu pơčrôk ñu tăm. Si ngă anai, Putin anai mơnah kơ tăm phit, ngă kơ ƀôn sang anai dih dơ̆ng. 80 tŭm boh čar anai, yua čar anai rai boh sang anai. Pă, lima, 40, 60 boh sang anai rai anai, yua ñu hơđuh tuh ñu anai. Ơ kơ ha, ñu mơ̆ pơđĭ sĭt tơ mơnah yua ta lĕ. Hơđăk yua anŭn thơi yua dram gơnam dih rai tŭ plak tơ min. Ngă anŭn. Anŭn ta lĕ dram la tơnah anai lu yơh. Anŭn ƀing anŭn, ƀing ta lĕ, G tơjuh, GDP anŭn. GDP tơjuh anŭn, tơjuh boh čar mơdrŏng anŭn lĕ mơ̆ srăng djru. Jerman ñu lĕ mơ̆ djru. Djru anŭn tăm ñu lĕ, gih mă anŭn ñu Irik mơ̆ anŭn, ñu lĕ pĕ Irik. Ta lĕ kơnơ̆ng yua Mi lĕ, Patriot anŭn, anŭn Liên Xô ñu pĕ S-300, S-400, S-500 ñu anŭn, anŭn. Čar Jerman ñu pĕ Irik. Lĕ Mi ñu pĕ Patriot anŭn ƀing ta lĕ. Tŭ kŏ ta lĕ lŏn čar ƀing ta lĕ ƀu tŭ phao anŭn yôm lĕ anŭn. Kơnao tŭ ngă tŭ djŏ mơsĕ si ta lĕ HIMARS ñu pĕ anŭn. Anŭn yơh, ngă ƀu kơ HIMARS tŭ ngă ƀu lŏn. Ngă djŏ anŭn dră tŭ plah pơ anai ngă ƀu kơnơ̆ng ƀu dlông tŭ dơ̆ng phao. Či anŭn yơh ƀu ngă yôm anŭn ih. Djŏ kơnơ̆ng ta. Ƀôdah ih ngă djŏ, ih ngă sĭt, djŏ hăng tơlơi pap, djŏ hăng Adai ñu brơi tơlơi pap. Anŭn, anŭn, anŭn. Anŭn lui rai. Anŭn ta ƀuh. Tơlơi blah ngă ƀu djơ̆ dơ̆ng anŭn, ƀôdah truh kơ čar Thái, čar Taiwan, kơ Việt Nam, Cambodia, lĕ truh kơ Laos. Yua kơ ƀơ̆ng tuh mơtah ta čar kơ yua ih ta thâo yơh. Kâo tŭ yua kơ Russia tui ñu Ukraine. Tơdah lĕ Russia tui blah Ukraine tui dih tuh mơtam yơh. Ƀing ta lĕ Thái ñu ngă anai. Chinese ñu tuh mơtam yơh. Anŭn yơh jing ñu dŏng djơ̆ ñu tŭ dram Putin anai, arăng tơlơi arăng phak. Arăng pơhmao Putin anai, dram gơnam ƀơ̆ng huă lĕ, dram gơnam phung tuh phung phao lĕ, thâo čăp nông ta, thâo mơ̆ mŭt. Hơdip hrup ta đưm dih. Hrup ta đưm dih anŭn. Ngă hma, ngă hrăm, anai dih hrăm bit, dăn hrăm bit, mă ƀơ̆ng huă, ƀu hmâo kơƀah lăng. Phung hơđeh sui yơng hrăm hră ih thâo đĭ yar. Nao tơlơi kơƀah sui yơng mă ƀơ̆ng huă, tơlơi min yơh tơm jing. Dah tơlơi dŏ pơ Thái Lan, ƀing tơlơi dŏ pơ Thái Lan. Văn phòng IAT ñu mơtô lu mơ̆n dơ̆ng tui lĕ năng truh kơ, lĕ năng ai ñu ƀing ñu wơr bit pơk đa lu mơ̆n ñăm tơlơi thâo. Ih ƀơ̆ng ñu hiam, ñu min hiam, ih ƀơ̆ng ñu čăk, ñu min čăk, ih ƀơ̆ng ñu sat, ñu min sat, ñu ƀơ̆ng ñu sat, ƀơ̆ng ñu ča, ñu min ča, ñu ƀơ̆ng hiam, min hiam, ñu nao. Ñu nao ƀơ̆ng ñu sat, ñu min sat, ñu min kơ anŭn hmâo, ta ƀu hmâo ƀuh. Pă ngă mơ̆n ih, ñu drŏk, ñu tip, ñu ăt, ñu tip pơi juă arăng ƀu yơh anŭn ôh. Ta khŏm luă gŭ, ta khŏm pŭ, anŭn yơh ta khŏm nao. Anŭn ƀing ayŏng adơi pơ Thái lĕ kênh, ta lĕ lu yơh kênh, ta ƀă arăng kơ kênh anŭn, arăng yơh lĕ. Lĕ ƀing drŏng ƀu khăp kơ ƀing ƀun rin anŭn, yơh kênh anŭn, ta lĕ mơ̆ Yuan phan page, yơh lĕ yơh, Yuan phan kâo kơ pap ngang Yuan anŭn. Ñu lĕ anŭn, ñu yơh lĕ anŭn, ta mĭn, yơh lĕ, tơl lu yơh arăng lĕ ƀing drŏng ƀu khăp kơ ƀing ƀun rin, samơ̆ min ñu khăp biă kơ ƀing anŭn, dŏ tơlơi tơnap tap. Ƀu hmâo prăk min drŏng ñu tơ yơh. Pô čem rông pơ ta, pô pôm rem rem pơ ta, čem pơ UN pơ Thái Lan anai. Ƀing mă bruă tŭm anŭn. Ƀing ta thâo sang mang. Jih jang lŏn čar, hơtuh dua păn pluh, păn pluh čar. Tơdang lŏn čar kơ tơ̆ng ƀă. Ta lĕ North Korea, North Korea, North Korea. Ƀu hmâo đóng thuế kơ UN anŭn, ƀing ñu anŭn. Mă 30% tơ ta lĕ 100 triệu đô la, mă 30 triệu anŭn, jih jang tơdang lŏn čar, Mi 70 triệu. Čem rông. Samơ̆ ta khŏm luă gŭ, ta khŏm pŭ. Djŏp anŭn ta gơ̆ hmâo, gơ̆ thâo, gơ̆ gơi, ta pŭ, gơ̆ luă gŭ, gơ̆ či lăng pŏk tơ ta. Dua lan hmâo. Anai dih. Đưm tơ kâo dŏ ƀơi ƀôn lan, tơ kâo kơnap kơ mă. Samơ̆ kâo ngui hrŏm arăng, arăng ta lĕ arăng hmâo kŭ sang, arăng jak soh. Samơ̆ ta khŏm luă gŭ, kơ blơi ta, ta tŭk ia, ta tŭk kơphê, ta jak gơ̆, yơ̆ng gơ̆, jak gơ̆ mơnam anai dih, gơ̆ blơi anai dih, ta tŭk kơ đai tŭk, anai dih ta hmâo ta čang hrăm tơlơi hơdip ta arăng, arăng ƀuh tơlơi pap arăng djru ta, yua anŭn ta hơdip. Ta anai ngă, anai ngă mă kơdrưh ang, mơ̆ng ai, mơtam. Jih jang tơlơi hơdip anŭn yơh. Ih ƀuh, tơlơi hơdip luă gŭ, tơlơi pŭ, hrơi ƀuh Ukraine. Missile, čăp, čăp, khăp, khăp čơnăk. Mơ̆ng phun blah kơ lĕ, mơnuih yơh Thái kơ lĕ, Putin thua lĕ. Yơh Daniel mơ̆ ai anŭn thua lĕ. Wa mơ̆ ñu thâo, ai anai mơnuih Israel ƀu dưi lah, ih ñu thua lĕ. Anŭn, anŭn brơi ta luă gŭ, ta pŭ, thâo khăp, thâo truh. Drŏng ƀun rin sa, anai dih ta ngui hrŏm, ta hrŏm čui kơ ta thâo. Ta ngui mơ̆ hrŏm, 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 mơ̆ ăk ƀu dŏ, arăng lŏng čang ta. Tơlơi hơdip khŏm hmâo tơlơi lŏng čang, anŭn yơh, kơ jih jang ƀing ta thâo. Ƀu, khua Ukraine ƀu lĕ. Ñu lĕ hlâo arăng blah ngă ñu, ƀing gơyut djru kơ brơi ƀing tơpul anai dŏ arăng lĕ ƀơi, mơi ƀu dưi yơh, yua kơ ih anŭn ƀu djơ̆. Tơpul mơ̆, jing mơi, tơpul mơi lĕ. Hă. Ñu pĕ lĕ tăt đăt. Anŭn kơ. Ta lĕ ha jơgam čơƀu, mơi ƀu lui rah, mơi khŏm kĕ krei wai lăng. Amâo luč či sam ta, ƀu kiêu, ha tơpah, pơ̆t anai, phun tơnah ha pah lŏn, ƀu lui yơh. Samơ̆ ih djơ̆ tơpul mơ̆ hĭ mơ̆ng ngă thŏm či. Yua anŭn yơh lĕ. Ih tơm dih lĕ ƀôn rơ̆ng djŏp mơnơ̆ng ta tơlơi truh tơl ih dưi rơ̆ng anŭn ih lui rah kơ. Ƀăn đŏt. Ih lui rah. Jing anŭn yơh tơlơi anŭn. Čăm ƀrư̆ ƀrư̆ arăng ƀuh. Jing arăng pơmĭn wĭt arăng hmâo tơlơi khăp arăng djru. Ñu ƀun ƀrư̆. Tơmă Ukraine anŭn. Ih lăng lăm anŭn, lịch sử GDP thua kơ Việt Nam. Ta ƀu dŏ hơkur anŭn. Samơ̆ ta tơlơi hơdip jing hĭ. Mă mơ̆ng anŭn ơi Mister Zelensky djă anai hơdip ƀu tơlơi tơpă, tơlơi hiam ƀun mă ƀun tơpă. Rin mă, rin dŏ. Tơlơi sum ao tĭ, sum ƀơ̆ng ngui. Snăn jing, anŭn arăng khăp. Arăng khăp djru, jing arăng djru anai jing ñu. Djru anai gơ̆ dah đi bom tam, tam đi dui blah, ta lĕ, dui blah Russia anai, arăng anai, ta lĕ khối NATO anai, lĕ tơlơi Yuan kon phen anai, anai một phần anai. Tơdah ñu dui blah Liên Xô ñu đứng thứ hai thế giới. Ñu kơ tlôn Mi. Hăng tĭng anŭn lĕ Mi lĕ đứng đầu, mơ̆ng Nga lĕ thứ hai, mơ̆ng Trung Quốc lĕ tal klâo. Lĕ kơtang, ƀă anŭn ta lĕ, ƀă ñu pia lĕ, pia kơ ta lĕ army lĕ kơ quân sự. Samơ̆ tơdah ñu phak hĭ ta, Russia anai ñu tăm ñu plih. Russia anŭn tal klâo. Suai anai hĭ tal pă. Anŭn ta ƀuh, jing ta ƀuh. Ta lĕ, yua arăng lĕ cách biệt về quân sự, anŭn lĕ djăp anŭn ta hiện tại lĕ ƀu tuh phao či lĕ. Samơ̆ tơlơi dui, ƀu dui yơh, Ơi Adai răm kơ, či čang ƀing ayŏng adơi ta ngă hiam pă, anŭn yơh, čang Ơi Adai čang hrup yơh anŭn mơ̆n. Anŭn tơlơi blah ngă, prŏng mă mơnuih ƀôn sang lĕ kŭp plơ̆ng gah anai tih samăng lui yơh. Anŭn ta. Lŏn jing phŭn kơ tơlơi hơdip. Phŭn kơ tơlơi hơdip kơ jih jang lŏn anai. Hmâo lĕ, ƀu djơ̆ lĕ anŏ ngơr, ƀu djơ̆ anŏ bleo, lŏn, či hmâo hmâo ƀu hmâo lui, djơ̆ anŭn anŭn. Hrơi yơh mơ̆ hrơi truh pơ čar anai, nao tơ dih, rơnŭk mơsat, nao tơ dih, rơnŭk mơsat, yua pơrkal, phao pơrkal anŭn. Yua kơ arăng djai, yua kơ lŏn tơnah, ta nao khŏm kŭ pŭ, kŭ anŭn pŭ, kŭ anŭn ta ngui. Anŭn čang kơ jih jang ƀing adơi ta, anŭn. Tơdang lŏn tơnah, hmâo tơlơi mơčih adơi, tơlơi blah ngă. Ai, anŭn yơh ka ƀu mơčih adơi. Anŭn čar China anai ñu lĕ, anŭn năng ai truh kơ 2030. Tŭ srăng hmâo tơlơi tŭ tŭ prăk anŭn. Anŭn ta truh pơ ta anai, ta hĭ ta dŏ min, ta dŏ čang rơmang, ta dŏ pĭt tha, ta dŏ ngui, anŭn yơh, tơlơi ta tơ, ta khŏm tơgŭ hrŏm kơ jih jang. Anŭn yơh lŏ kơ čăm čưh anai. Kơ bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi či kă hmư̆ lĕ anŭn. Ta kơ bơni kơ ƀing ayŏng adơi ta hmâo tơlơi sat sat pral nao pơ anăp. Anŭn čang rơmang lĕ čang rơmang lu kơ dơ̆ng lĕ. Lĕ ta lĕ ia tlê ta ƀing kŭp ră ruai tơlơi min mơ̆ hrơi. Anŭn nao pơ anăp dơ̆ng čang kơ jih jang ƀing ta. Lĕ anŭn hmâo tơlơi sat pral lĕ anŭn. Lĕ dăm dra nanao tơlơi sat pral lĕ tơlơi hơdip ta hơ̆k mơak đĭ tui jih jang bruă ta ngă. Čang kơ jing, djăp mơnơ̆ng ta bruă ta ngă, čang kơ jing hmâo tơlơi hơdip ta, tơlơi mơgôp ta đĭ kơyar mơ̆n, lĕ anŭn wơ̆t tơlơi khăp ta, hmâo jing prŏng hloh dơ̆ng.